Departamento di Seguridad Nacional di nos pais a tene un sesion special cu varios organisacion y instancia crucial y risico pa seguridad di nos pais. E mester pensa riba nos waf, aeropuerto, hospital, web, etc. Y otronan. Ta lugar specifico unda cu Seguridad Nacional mester garantisa integridad di e trahadornan y den pa evita un menasa directo pa nos seguridad. Instancianan crucial pa nos seguridad ta hunto pa sigui un tayer di cerca, di cual elabora e ultimo desaroyo na mundo rond di seguridad den y rond di lugar estrategico y di riesgo. Loke ta tuma luga awe ta un seminario caminda cu a invita diferente persona for di mundo di seguridad. Bo tin persona for di Homeland Security, pero tambe for di Hulanda. Y nos mes persona cu ta traha den area vital na pais Aruba. E importancia di e reunion aki ta cu a trece diferente persona hunto, cu di un manera of otro ta traha den organisacion cu ta considera organisacion vital. Organisacion vital ta organisacion cu ta importante no solamente pa e continuidad di e sistema di pais, e parti economico, e parti di seguridad, e parti di, por ehempel, salud, e parti di, por ehempel, awa, comunicacion y coriente, e tipo di cos ta cu e organisacion vital cu ta percura cu e pais por funciona. Tambe acerca cu por ofrece informacion mas veridico a trece un orador di Homeland Security di Merca pa hiba palabra y comparti informacion cu nan ta tene na cuenta den cuadro di garantisa seguridad riba suelo americano. Pero si bo mira e presentacion di Homeland Security tambe mas amplio di con bo ta haci un assessment di risiconan cu ta core na cierto organisacion y con bo ta traha cu e assessment nan na momento cu nan pa garantisa e seguridad di tur esnan cu ta bin e lugar cu ta traha of cu ta den cercania di lugar. Mi ta kere cu e importancia y loke a mas en todo caso na apertura di e seminario ey ta cu nos mester traha hunto. Awendia no tin ningun organisacion y mi sa cu tin organisacion cu tin seguridad particular y cu ta duna impresion tin bes cu nan por garantisa cu e organisacion aki e seguridad maximo di nan organisacion. Esey absolutamente no ta posibel mas awendia. Bo tin cu tene cuenta awendia no solamente cu risico cu por atake fisico, pero atake tambe di otro forma, por ehempel via di cyber. Y un cos cu bo tin cu tene cuenta cu tambe ta cu hopi crucial den mitiga risico di seguridad ta informacion. Ta mas importante pa compania priva of organisacion vital pa traha mas di cerca cu seguridad nacional di nos pais. Den cuadro di por comparti informacion valioso cu por usa pa verifica e nivel di atentado cu por tin riba nos isla. Ta solamente door di traha hunto por haci nos isla hopi mas sigur. Justamente e organisacion ey ta e organisacion cu tin hopi na informacion. Y nan tin tambe instrumento legal pa yega na informacion cu organisacion priva no tin. Y e importancia di organisacion policial y seguridad nacional traha cu organisacion priva ta pasobra cu nan mester garantisa na momento cu si algo pasa cu nan ta asina bon, e cooperacion ta asina bon cu bo ta limita e risico nan y limita e caso, e impacto, yes, bo ta limita e impacto bastante posibel door cu bo ta door cu bo sa di otro kico bo mester haci, con yega na un lugar, kico ta e aspecto mas vulnerabel, mas vital di lugar, etc. Kiermen e mundo y ta convenci inmiddels, en todo caso na pais tan grandi, despues cu a pasa den cos hopi grave, cu e unico forma pa reduci risico ta di comparti bon informacion y cooperacion. Y mi ta kere cu esey ta un cos cu mas y mas tambe nos ta cuminsa comparti na pais Aruba y ami ta sumamente satisfecho como soy responsabel pa un parti grandi di seguridad di pais, claro, no pa full seguridad, pero si e parti mas grandi, cu nos mas y mas nos ta habri pa coopera cu otro, ta consciente di importancia di cooperacion y mi ta spera cu esaki ta un contribucion na ainda duna contenido na e maneho ey. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal G5. E participantenan tur a keda masha impresiona cu e presentacion asina y cu e oradornan cu a hiba palabra durante e evento teni den e ballroom di Marriott Resort. Henter aparato hudicial di nos pais tabata presente pa e reunion aki, den cual a haya un bon chance pa no solamente scucha di desaroyonan nobo den cuadro di medidanan di prevencion cu mester tuma, pero tambe pa por topa cu otro y cera e red di seguridad mas ainda.